إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга а, юха шуьга а весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах вайна ма-хаъара гӀоланнаг АллахӀ Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрга кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дала, اتقوا الله боху вайга, Делах кхоьруш хила. Дала хьайна хьарам дина долуш долу хӀуманна хьайна юкъа пардо йилларца, Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна герга ца вахарца, Дала бохург дарца, ма де бохург дитарца, Делах кхоьруш хила, وقولوا قولا سديدا, нийса дош, бакъ дош, дика дош олуш хила. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, АллахӀ Дала дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, Ӏамал тойийр ю шу, ويغفر لكم ذنوبكم, къиношна гечдийр ду шуна, ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, цо шена боккха толам баьккхина шуна, Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, сурат Ясин чохь боху: ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. ونفخ في الصور, къематде хан тӀейогӀу хан ю иза, зурам чу фуп аьллачул тӀаьхьа, шозлагӀа фуп аьлла массо а кешнаш чуьра адам гӀаттор долуш долу хан ю иза, къематде тӀедогӀуш. فإذا هم من الأجداث, аждас кешнаш ду, аждаса къематде хан тӀе а кхаьчча, и чуьрнаш хьалагӀуьттур болу хенахь олуш ду цараха, вуьшта цараха къубур олу. Иза кешнаш чуьра уьш гӀаттийначу хенахьа, قالوا, эр ду-кх иза керста нах, иза мунафикъ нах, иза Далла Ӏеса хилла болчу болу наха: يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا. Маркъад иштта цара садоӀуш йолуш йолу и кешнаш олуш ду иза. Маркъад хӀунда аьлла царах, садоӀуш йолуш йолу меттиг хӀунда аьлла царах аьлча, тӀедогӀуш долуш долу Ӏазап цу чохь хиллачул а гуттар а чӀогӀа хир долу дела, иза атта хетар долуш, садоӀуш санна хетар долуш аьлла цхьаболу Ӏеламнаха, вукхара и къематде далале 40 денахьа и садоӀуьйтур йолуш йолу хан ю цаьрга аьлла, и аьллаш бу. Ал-мухӀим, и цара дакъазло ю-кх вайна, хӀара вай хӀокху садоӀучуьра гӀаттинарг мила ву аьлла хаьттича, قالوا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون аьлла, дуьхьал жоп лур дерш муъмин нах бу. ХӀара вай къинхетаме волуш волу АллахӀ Дала вайна йина йолуш йолу чӀагӀо яра хӀара, Дала бахкийтина болуш болу элчанаша бакъдина долуш долу хӀума дара хӀара аьлла. И эр дерш муъмин нах бу, Дела цхьаъ веш, Делах тешаш, Дала бохург деш болуш болу нах бу уьш. И олучарах хилархьама вай Дала муьтӀахь долуш, Делан дика лайш хила дезаш ду-кх вай. Цундела Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьа доццу хьадисехьа, чулацам шортта болуш хьадисехь боху вайга: استقيموا ولن تحصوا، واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة، ولا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. أي استقيموا бохург, истикъамат Дала бохучун тӀехь нисвалар ду. Ай Дала бохуш долу массо а хӀума кхочушдаррий, Дала ма де бохург ша дерриге Ӏаддитаррий, кхачам болуш а хьо динехь а массо а хӀума кхочушдеш нисвалар ду истикъамат бохург. Делахь а цу кепара вай нислур долуш дуй те аьлча, Делан Элчано ша жоп ло вайна: «ولن تحصوا», аьлла. «ولن تحصوا» бохучун кхо маьӀна даьккхина Ӏеламнаха. Уггар хьалха: «ولن تحصوا ثواب استقامتكم إذا استقمتم». Шу нагахь санна Дала бохучун тӀехь нисбала дезар шу нислахь а, шайна хир йолуш йолуш йолу ял а шуьга цкъа ягар ялур яц шуна аьлла маьӀна ду. ШолгӀа маьӀна: «ولن تحصوا» бохург, أي ولن تقدروا على الاستقامة بأنفسكم، إنما تقدرون على ذلك بحول من الله أو بقوة من الله. АллахӀ Дала шайна гӀо дарца, Дала цу тӀехь аьтто барца бай нислур долуш дац цу, шайн ницкъаца, шайн лаамаца нислур долуш дац цу, Дала шайна гӀо ца дахь аьлла маьӀна даьккхина цуьнан. «ولن تحصوا» боху кхоалгӀа маьӀна: «ولن تستوعبوا كل خصال الاستقامة», и ша дерриге хӀуманна тӀехь нисделла дӀадахалур долуш дац шу аьлла. И кхуьи маьӀна нийса ду. Айя, АллахӀ Дала вайна гӀо дичий бай, цхьа хӀума далур долуш дац вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен доӀанехь ма-аллара: «اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات», аьлла. Я АллахӀ, дика хӀума дан аьтто бе ахьа шен, вон хӀума Ӏадита аьтто бе ахьа шен, аьлла. Дала аьтто ца бича, вай лаамаца дӀадахалур долуш дац вай, вай ницкъаца, Дала вай ницкъ ца лахь. Иштта, массо а хӀума нисделла дӀанислур долуш дац вай, хӀунда аьлча вай АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وخلق الإنسان ضعيفا», гӀийла ду вай, гӀорасиз долуш ду вай, гӀийла кхоьллина ду вай. «واعلموا», боху кхидӀа хӀокху аят хьадисехь, «أن خير أعمالكم الصلاة». Шуна хаийла, шу уггар гӀоле дика йолуш йолуш йолу Ӏамал ламаз ю шуна аьлла. Ламаз билгалдаккхара бахьанаш дуккха а ду, царах цхьаъ ламаз чохь вай Дела хьахавар хуьлу сужуд, рукуӀ, сужуд дан уггар хьо Далла герга вуьгуш йолуш йолу меттиг ма яй, хӀунда аьлча Дала, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أقرب ما يكون العبد إلى الله», уггар Делан лай АллахӀан герга хуьлуш волуш йолуш йолу меттиг сужудехь волуш ю аьлла. Ай, уггар хьо Далла герга вуьгур волуш йолу Ӏамал иза ламазехь ю вай, сужудехь. Иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна масал хьанах тардина хьуна аьлча, и ламаз деш волуш волу, денахь пхи ламаз деш волуш волу стага, шен кертахула вахьа доьдуш долуш долу хи чохь и денахь пхоьазза лийча, цунна тӀехь цхьа а мо дуьсур ярий аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яцара аьллачул тӀаьхьа иштта хьал ду шуна, денахь пхи ламаз деш волуш волу стагана АллахӀ Дала къиношна гечдо цунна аьлла. Айя, и ламаз ларде вайга боху, и ламаз уггар гӀоле Ӏамал ю хаийла шуна. «ولا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن». Ламаз даим карахь латтор ма дац шен муъмин волчо бай. Айя, хӀинца карадаьлча юха ламаз эцна, и даим карахь латто гӀертар ву Делах тешаш, Дела цхьаъ веш волуш волу, ийманна дика долуш волу муъмин стаг. АллахӀ Дала царах дойла вай. Кхечу хьадисехь боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الدين يسر». Вукхунна жима догӀуш хьадис ду хӀара. «إن الدين يسر», боху. ХӀара дин атта ду шуна боху. Бусулба динехь хала хӀума цхьаллиг вара цхьа хӀума вайн Дала тӀедиллина дац. «وما جعل عليكم في الدين من حرج. وما جعل لكم في الدين من حرج». Ва динехь цхьа кӀеззига хала хӀума АллахӀ Дала дина дац шуна боху. «إن الدين يسر», хӀара дин атта ду шуна боху. «ولا يشاد الدين أحد إلا غلبه». Цхьаллиг вара цхьамма шена и динехь хала дийр ма дац, и дина гуттар хала дан гӀерташ, гуттар чӀагӀдина, и ша шена халонаш йийр ма яц, «إلا غلبه», иза вай эшийна бай, иза дин вай эшийна бай. «فسددوا», боху тӀаккха, «فسددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة». «فسددوا» бохучунна шиъ маьӀна ду. Цхьаъ, айя, шаьш еш йолуш йолу Ӏамал цхьа юкъара барам лелабе аьлла. ХӀунда аьлча муьлхха Ӏамал вай я гуттар а вайн цхьа хала а дина, и хала дан гӀерташ, или вайга лелахь а, ца лелахь а, и дӀакхехьа гӀерташ хилча, мацца а цкъа юьтур ю и Ӏамал. Цундела Делан Элчано خير الأعمال أدومها аьлла. Шух Ӏамалшах уггар гӀолинарг, ахь даимана еш ерг ю хьуна, юха ца волуш, йита а ца юьтуш, хьо даимана эцу Ӏамал тӀехь дӀавоьдуш верг гӀоле ю хьуна, وإن قل, и кӀезиг елахь аьлла. Ай, адама шега хӀун далур ду, хӀун далур дац хаа деза. Шега дӀакхехьалур йолуш йолу Ӏамал, и хьалаце, и дӀакхехьалахь боху цо, йита а ца юьтуш. وسددوا, ай юкъара барам лелабе аьлла. وسددوا, до аятехь, хьадисехь вай йийцина йолуш йолу истикъамат, Дала бохучун тӀехь нисвалар, массо а хӀума дашший, массо а хӀума Ӏаддитина, иза истикъамате, иза Дала бохуче нисваларе гӀерта, делахь а, хьайн ницкъ ма кхоччу дӀагӀерта, и вайга далур доцу дера وقاربوا аьлла, делахь герга мукъане хила аьлла. ХӀара-м соьга далур дац аьлла, Ӏад ца Ӏаш, хьайга далуш дерг ца деш ма Ӏе боху вайга, делахь хьайга ца далуш дерг да гӀерташ, хьайн ницкъ ма бе боху вайга. واستعينوا بالعدوة والروحة وشيء من الدلجة боху. Ал-Ӏадва де долуш йолуш йолу хан ю. والروحة де чекхдолуш йолу хан ю. وشيء من الدلجة, иза буьйсанна хьо цхьанхьа воьдуш йолуш йолу хан дулджа олу. السير في الليل, буьйсанна хьо цхьанхьа вахар, я буьйсанна еш йолуш йолу Ӏамал, цунах дулджа олу. ХӀоккхахь Делан Элчано вайх къинхетам беш, وشيء من الدلجة аьлла, والدلجة аьлла, ерриге буьйса ца аьлла, иза буьйсанна цхьа йолуш йолу хан аьлла. ХӀара кхуьи ханна вайн Дала, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалъяьккхина вайна, вай мелла Ӏамал я гӀора хуьлуш йолуш йолу хан ю иза адамегахь. Иза шен нашат йолуш йолу, энерги аьлча оьрсийн маттара, и шен гӀора долуш йолу ханна, и тесна а ца юьтуш, и эрна а ца йохуьйтуш, АллахӀ Далла хьо герга вахарехь, Дела реза хир волуш йолу Ӏамалехь сов волуш, и ханна вайга эрна ма яхийта боху, Ӏуьйранна йолуш йолу ханна, суьйранна йолуш йолу ханна, гуттара а буьйсанна вай наггахь цхьа йолу ханна, буьйсанна хьайн Далла дӀало боху вайга. ТахӀажжуд ламаз деш хуьлийла, я кхин деш хуьлийла, Къуръан доьшуш хуьлийла иза, муьлхха Ӏамал, хӀара Ӏамалш вайга Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгала яккхийтархьама аьлла. Кхин цхьа хӀума ду хӀокху хьадисехь, وشيء من الدلجة бохучохь, السير في الليل элира вай, буьйсанна цхьанхьа вахар аьлла. Цхьанхьа воьдуш верг милли, воьдуш верг мусафир ву. Мусафир волуш волу стагана дӀаваха дегӀана ницкъ беза. ХӀара хенаш и дегӀана цуьнгахь ницкъ болуш йолу, цуьнга неӀ балур болуш йолуш йолу хан ю иза. ХӀокху дуьнен чохь вай мусафирш долчух тардина вай, да ду вай мусафирш, хӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь вай даиманна дехар долуш дац. ХӀара дуьне цӀа вацца а цӀа Ӏаддуьтур ду вай, хӀара дуьне مزرعة الآخرة ду. Эхартана вай беш ю хӀара. Эхартана вай беш болуш болу кечам бу хӀара хӀокху дуьнен чохь вай дийриг. И эхартана кечам бан Дала реза волуш йолу, АллахӀ Дела реза волуш йолу Ӏамал тӀехь совдовла деза вай. Дала бохучун тӀехь совдевлла, Дала бохург дан гӀерташ, вай ницкъ кхочу барамехь, и Дала ма де бохург Ӏаддитина, иштта вай ийман долуш, муъмин долуш хила ца гӀертахь, кхааллерчу къематденахь, «هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون» ца ала дала тарло вайга. Цундела и олучарах вай хилархьама, АллахӀ Дала бохучун тӀехь нисдала деза вай, иштта Делан Элчан суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча Делан Элча вайна массо а хӀуманна тӀехь масал ду: «ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». Къематде, АллахӀ Дала хьалха хӀоьттина шена диканиг хила луучун, Дала ялсамане езачун, къематдийнахь Делера шена гечдар дезачунна пайхамарегахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масал ду шуна аьлла вайга, массо а хӀуманна тӀехь, вай дахарехь муьлхха хӀума хьалаьцча, Делан Элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масал карор ду вайна. Иштта Дала бохург деш, Делан Элчанна тӀаьхьа а доцуш, АллахӀ Дала нисдала дӀадахар лойла вайна, дика Ӏамал тӀехь совдовлуш, и дика Ӏамал мелла ягӀарчарах дойла вай, вониг Ӏаддитина, цу тӀе юха ца догӀучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.